Sken-d udem-ik. Allô? Sken-d udem-ik, qɛed iman-ik. Qɛed akken nwali. Voilà. Akka, ẓer-iyi-d, akka d Yusef si Fransa, acḥal aya i d-ssawaleɣ. Yusef si Fransa, rǧu-d kan ad d-qeɛdeɣ, mais ur ttbuj ara aṭas, bac ad d-teddu tteswira-k. Voilà. Ok. Qɛed iman-ik, une position, ur ttbuj ara aṭas. Voilà. D'accord, ok. Parce que Parce que tettbujiḍ aṭas, donc ilaq ad teqqimeḍ, ad tqeɛdeḍ iman-ik, akken nwali. Voilà, bac ad k-id-nwali, parce que ma tettbujiḍ umbeɛd ur k-nettwali ara, c'est un problème. Voilà. Akkagi, c'est bon. C'est bon. Amer telliḍ. Wallah, amek? Tselleḍ-iyi-d akka? Eh ben, lɛeslama-k a Yusef. Amek i tettiliḍ akkit? D ṣṣeḥ. أقسم بالله والله دا واحد سعيد، والله العظيم العشاء ما كان tranquille. يعني كيف نقرا ربحنا، هذا العيب، هذا العيب. نقرا حاجة الدنيا. إيه، راه ماشي vraiment grande équipe ولا لا تسمي 1-0. يعني بعد المشاكل، مجادل، حراق. واش يعني، وين جا راه بن صافي غادي يخدم وحدس، وما إلا قتال، إلا خدم l'équipe، surtout changer l'équipe. إيه، l'équipe راه يربح، وتشونجي لا، راه خطير. D ṣṣeḥ، d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Pas l'équipe qui gagne. Oui, on change pas l'équipe qui gagne. يعني ربي، déjà شحال اللي ما جرح مولدي. 12 points، لا عيب، والله بالعيب. Oui. ثورة نور فاوهران، يا ربي الصبر، على كل حال، لا، يجي ساعة شوية مش ما نربح وهران، mais والله العظيم، surtout CRB غادي يعرف مليح، parce que CRB ما كان يسول. Oui. ربي الصبر كان. هذه الصلاة. بدل واسي بوي، الله عليك. بدل واسي بوي، هذا واحد سعيد، لا كارثة. D ṣṣeḥ. Ad iṣer Rebbi, incallah. Parce que العرض وطالي حالة، من بعد les dirigeants هو، faut pas، كيما كاين la JSK. Mais malheureusement, c'est parce que qwan les blessés, hein. Qwan les blessés, d ay yeǧǧan la JSK akka i lḥala-yakini. أجنا ولا، هذا واحد، قرين جديد. Mais ماشي السبة كاع les blessés ولا يعني. Mais لعب واحد الأربعة، صافي blessé. Oui. Mais ربح. Absolument. Absolument. Mais tura كي لاعبين ربي تغلي، تبي كي نقولوا، انت كتطلب باش نروح نتاع الزاف. نحبس البارادو، دومي ما، ça va. نحبس الأربعة شوية، نحد شوية. إيه، تغلي، هاد كاسي واحد، واحد، بيت كيتقارن، لما كان صروحيت. Wallah, c'est dommage. Taki iruḥen akka, tura, taki Magra, là, ça va peser beaucoup. Ay, xaṭer déjà, akkagi tura, la JSK xas terbeḥ timlilit n leɛḍil n Wehran, u ad teqqim toujours 14e position. ماشي ça va changer، changer كرا. Oui. ما يربح مليح، parce que ما يبدل l'entraîneur، ال problème la JSK ماشي l'entraîneur، pas l'entraîneur يدير الله ما يعجبني، هذا ما حسالي، اسمح لي كان، الله ما يعجبني. Oui, mais ayen. يعجبني، يعجبني parce que ماشي le moment، ماشي le moment هذا داويت l'entraîneur. Mais ulac l'entraîneur, iruḥ Ɛemrani, obligé ad d-awin un entraîneur. Qɛed iman-ik a Yusef, tettbujiḍ, dewwer-d la caméra ar ɣur-k akken nwali. Voilà. Mais ayɣer ur ǧǧan ara ad ikemmel Uma, ben صافي ad ikemmel l'année, ad ikemmel deux matchs-ayi, ومن بعد awi-d l'entraîneur. Oui. Awi-d l'un des entraîneurs, ما عرفتش اسمي راه، اسمي راه بن حمدي، حمدي، واش اسمي راه la JSK، هذا واحد الساعة. واش اسمي راه la JSK، la JSK مقريت. Non, nekkini, je pensais, ttwaliɣ akken nniḍen. Maɛlic ad d-awin akka Miloud Ḥemdi yewweḍ-d, ad yexdem, c'est un entraîneur, iɛedda l'USMA, iɛedda CSC, ulac fell-as. Mais d acu, nekkini amer d lebɣi, mačči dès le deuxième match i d-yewweḍ, neɣ le premier match i d-yewweḍ, ad yeṭṭef d netta tarbaɛt. Normalement, ad ǧǧen Ben Safi ad ikemmel. Ad ikemmel ccher, cehrayen, netta ad d-ittabaɛ mebɛid kan. Arma yessen mliḥ l'équipe, ad yeǧǧ d netta yessnen mliḥ l'équipe, umbeɛd netta il va prendre le relais. C'est pas du... Déjà, arrête-li cwiya kan match, cwiya kan. Déjà, l'équipe est changée. C'est pas normal. Déjà, les joueurs, tu changes l'équipe. Ça veut dire, ça veut dire, صافي، دخل l'équipe، دخل l'équipe، بن حلال، حمدي. Ça veut dire, l'équipe دخل حمدي، مش تصير le 11، وا، c'est pas normal. C'est بينا ولا. والله العظيم. تكريتيكي القبائل، الحملة تكريتي فا. اسمي لا، من الخص صور ديك la JSK، la JSK، خص considérer من la JSK، mais dans les résultats. Oui. كي هذا واحد، je suis pas contre من les résultats، bien sûr. كي راه imagine vive la JSK، vive la JSK. ويديو les plus la JSK، مرحبا سيس. يعني كي ولا كاين صوت la JSK كتصرف، les supporters la JSK كتصرف لعبوا توصل. Muqel kan diɣenni, il y a un élément, aṭas n wid ur t-yessnen, bon, aṭas i yettdafaɛen, qqaren-ak amer yeqqim Ben Ṣafi, mais nnan-ak Ben Ṣafi, netta ur yesɛi ara lḥeqq ad yentraîni la Ligue des Champions. Donc, obligé ad d-awin, yesɛa la licence année. Voilà, ilaq ad d-awin un entraîneur nniḍen. Voilà. Tmuɣul tura ass-akini, ttpartajin-d yiwen, tabaɛt akka ɣef Facebook, ttpartajin-d wa la Coupe d'Afrique. Iktar tlata la Coupe d'Afrique, yeqqar lɛeb les matchs, kečči champion, aql-aɣ d ineggura. Ah, d lɛib. Oui. Serreḥ i la Coupe d'Algérie-nni, la Coupe d'Afrique, asik la JSK, kra tura mačči leḥwaǧ ara, mačči le titre i leḥwaǧ. Amek, parce que ẓran belli ur yezmir ara i le titre, parce que aql-aɣ d ineggura. Kra ḍemɛeɣ d kečči lḥaǧa yelhan, a Dda Muḥ Saɛid. Ncallah. Aql-aɣ d ineggura. Ncallah ad tqeɛɛed ar zdat. Ncallah ad tqeɛɛed ar zdat. Ki daxel Rebbi ar ttmenniɣ, parce que aṭas n les blessures, Benwis-nni yetɛab kan, Suyad, kan Filaḥ, Buḥkak. Oui. Mais Mǧadel-nni, Adrini, ça va. Axir, axir Sidi Ṣaleḥ-nni, axir. Quand même, ur-d akka tura, d ameẓẓuɣ-ik i ɣ-id-tsakeḍ. Non, parce que ddewra kini. D ameẓẓuɣ-ik i nettwalin. A Muḥ Saɛid, والله العظيم, nessaweḍ ɣer ddaraǧa. C'est la première fois de l'histoire, c'est pas normal. C'est pas normal, anda newweḍ. Anda newweḍ, acḥal les matchs, nettaf-d ssebba, win amek qqaren, Rigani. Nettaf-d ssebba Ɛemrani. Les joueurs-agi, llan les joueurs tsekkiren, la JS tsekkiren, xedmen ara Ɛemrani, ur xedmen ara d wa. Oui. Ṣafi, parce que ṣafi, s leɛqel, s la Kabylie. Ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ. Tanemmirt a Yusef. Tenniḍ-t-id, tɛawdeḍ-t-id 10 iberdan. Ɛawdeɣ-t-id 10 iberdan, بصح لا قريح، عماد محسن، لا قريح. D ṣṣeḥ, fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. والله، parce que tɛawdeḍ, parce que temsed leḥwayeǧ, ayen i iḍerrun. والله، هذيك ad twaliɣ lmatch, aḥeqq Rebbi, iḍarren-iw ar tetten-iyi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. La lḥaǧa i yedwan, la lḥaǧa, virus yedwan, la JSK, d acu-t, d acu-t, ẓer, JSK attan deg berra, a Dda Muḥ Saɛid. D ṣṣeḥ. Attan i yifassen-is. Attan deg ccariɛ, amek i qqaren. Ur tesɛi ara, ulac. Ncallah ad d-tuɣal. Tanemmirt-ik a Yusef. Aya. يعطيك الصحة. Abqa ɛla xir. Slama. Ṣaḥa. Slama.